Уон-уоннон тон әлбеқ оғылағы жекергеттер олары рұслобияларын тұпсарын аларғар республикаттан өссе бір көмен ғылуған. Ол күрдік әлбеқ оғылағы ғылар чағына же тұтталларғар, итенне өліскенен тұтыллар жене ұлыналларғар бір-бір емелі көмен ғылуған. Туханна хубинен көмек әмейе жекерген састабыттан тұтылықтақ, маныңға білінгеттен сағылан, сетінне бастығы күнігердері социальны көміскәл управленияларығар, жекергеттер сайыбылыңяларын онына ерденер документарын келлер еқтеяқтер. Онтан социальны өліхеттер іспейгі чолқайдықтыра итенне реестерін ұруқтыра. Оны анал қамғыя олуңню маңнайғы күнігердері бігергетен, же от тұттарға бір-бір емелі көмі 2-10 сылтан берілеға. Мен бу оныгы табарда оныгы гарден табастан бир заявление берилдиргер холбара ну ирде билбер антон бу суммага бу бир кемне төлө бир суммадыгар өскөтүн жекерген огото сүлбөй сагар жери күнүскү формадан төн бирок хатыгар беринер болгон экенин би агылдар итенне армия сулус балыр огулага мисүлбөй сагар жери огомекирен бу кеми аксаныгар.